Ассалому алайкум, мухлисони канали Маъмур Азия. Имрӯз як панҷшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷалолиддин Балхи Калхозобод. Дар ин видео сёмка кардем молҳои майда, қушқоро, така, модабӯз, серка, баррачаҳо, гӯсфандои совлуқ барои молкунӣ, ҳамаи наводи моли майда ҳаст. видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон аст, ба канал обуна шавед. рафтем дар инстаграм интернет-магазин кушодагӣ нахел смарт гаджети, соат, ҳар хел намудаш наушникҳои беспроводной. хоб кадомитон инстаграм истифода мебаред, инстаграми мо гузаред, подписатсия кунед. номи инстаграм Smart Mobile TG, ссилкаш дар описание ҳаст. ҳозирашта се модел соат ҳаст: M16+, M26+, HV22+, ё ин ки HW22+. даставкаҳо ба тамоми Тоҷикистон ҳаст. харидоро боша дар инстаграм телефон рақам ватсап мондагием. харидоро боша, марҳамат. кадем молҳои майда, манаи барра қушқоро хароб ай 1000 сума поён пурсида будем, мана ай 1000 сума поёнаш. хоб 11 гуфтаста бозор 100 сум 900 суми, 1000 сум 900 суми фаристам бозор. кашкаш кунем, мумкин ягон сум бигзара. ё чанди боша ака? чанд? 2000. совлуқҳои пир барои молкунӣ сози ака. хоб 2000 бо савдо мешава или хоб мана шори калон шишак даст қариби 4-5 7,500 савдо мешава. бозор қанча қилди? 2700 бозор кардагия. хоб мана моли навбатимон қушқори чоршоха, нархаш 3000 даст, бо савдо мешава. мана чоршоха, на самом деле 4 та шох дорад, якта мана дута не дута чоршоха. бозор чанд ка? 28 бозор кардагия қушқори чоршохара. хоб мана қушқори средни 2400 бо муомила дора. бозор чанди кадака? 200 бозор кардагия. барои ҳамисола? барои ҳамисола фарбе кардагия фақат. хоб мана гӯсфанд барои гӯшт 2,5 гуфтаста муомила дора. бозор қанча қилди буна? 1900 сум бозор кардагия. хоб мана барро 700 дедиңизби? хоб мана 700 суми барро 700 суми бо савдо мешава. еркак марғачима? мода барои мода будааст. 700 суми. бозор ягоч нарха? 600 кардагия. ичи буза? такача. чанд гуфтанира? 450 бо савдо мешава. бозор чанд ка? 420 сум бозор кардагия. нечи яшар бу? 1 сола такача мана 1500 гуфтаста муомила дора. бозор қанча қилди? нечи баланди? 1300 баландиш кардагия бозор. така такаи прическадор. чанди гуфтӣ? мана дута серка 2000 сози ака. брида мепарто. хоб серкао чанди гуфтӣ? 10,000 мегӯ меша. 2016 12. бозор чанди ка? бозор ҳар хел не. тамом.
Ne modabuz, molknida. Ne amaqta? Ne? Oma takoy kalon farbe 2000 bude است. باز savdo میشه. چند ساله باشه اکایدو؟ 3 ساله بوده است. نه 4 ساله. بازار چند که؟ ابداینی 1750 می کدگی است. گوسفند چیبالان نره مودا چیبالانگی مودا نه ساتسم savdo میشوه بوز 11 savdo میشوه یا تکان مودا چندیه 8 iş hem 11 1000 ساتسم iş 8 ساتسم بزرگ چندی که bozor 8 nimi پردشا işim kaç uş 8 ساتسم و یا 7 ساتسم بوزی کالونا چی kanun نه ساتسم کدگی خب من پشکروی اختا 2500 بوده است. باز savdo میشوه. بازار قنچه قلده بونه؟ Hazır 20 şehirden. 23 yarımdan 2350 می بزرگ کریستا پشکروی اختا یا چند یای؟ Yara şaş, nim kat bozor. 650 می ها؟ ایش یکش چیولنگ ایش چیولنگ نیست ایره چی؟ Yara haş biznes. هاش؟ و تکاره چی؟ تکای مودا؟ İşler modaya sirka. سرکه را چند گفتی؟ یکه 800 چند قد بزرگ؟ Bozor yakın. یکینی چی بزا چی؟ Hazır seset xaridem. 1300 خرید است من بزا من بار قشقرو 1400 سومی savdo میشه بازار قنچه قلده؟ تایخ ما بازار نرخ نکره او مانا toxla qanchadan deyapsiz? Topladı 1200'den. 1200. Bozor qancha qildi? Bozor har xil. Qo'z qo'chqarchi? Asqalat 15'ten demi yana kam var. 15 uni bari xushxo'ro 1500 muomala dora. To'xliyo 1300 muomala dora. Mana xushxo'r ish. Xo'p. Mana xushxo'r. Ey, nima ham xushxo'r, ha? Mana bu ham, ha? Mana isham xushxo'r. Bozuk yaylaqdan geldi. Isham bari xushxo'r.